Շատ լաւ։ Անցեալ չորեքշաբթի սկսանք խօսիլ միութեան մասին եւ պատմականին անցանք, թէ ուր միութիւնը կորսուեցաւ եւ մարդիկ ինչ ըրին եւ ինչ կը փորձեն ընել, որպէսզի այդ միութիւնը ետ բերեն, եւ մարդկային միութիւնը միշտ կը գործէ Աստուծոյ դէմ, Աստուծոյ կամքին հակառակ, եւ ատոր պատճառով մենք միշտ մարդիկ, մարդ արարածը նեղութեան կը մատնուի, որովհետեւ մարդուն միութիւնը միշտ Աստուծոյ դէմ հակառակութեան կ'առաջնորդէ։ Եւ պատմութիւնը, Բաբելոնի պատմութիւնը կարդացինք, ինչպէս նաեւ Յայտնութիւնը Յովհաննուին օրինակները, որ ինչ պիտի ըլլայ վերջաւորութեան։ Այո, կարծեմ կ'ըլլայ կոր։ Այո։ Այո, շատ լաւ։ Ուրեմն, այսօր պիտի բաղդատենք ճշմարիտ միութեան պայմանները եւ կեղծ միութեան խաբեբայ ձեւերը։ Եւ Սուրբ Գիրքի մէջ, Եփեսացիս 4-րդ գլուխը մեզի կը խօսի Աստուծոյ խօսքին ուզած միութեան մասին, թէ ինչ բանն է, որ միութիւն մէջտեղ կը բերէ։ Եւ հետաքրքրական է, որ այսօր աշխարհը, որ միութիւն կը փորձէ բերել, փորձէ առանց Աստուծոյ խօսքին ընել ատիկա։ Եւ այն բանը, որ Աստուծոյ խօսքին համաձայն չէ, կեղծ միութիւն մըն է եւ սատանային գործիքն է, եւ ինչպէս ըսի, սատանան միշտ կ'առնէ Աստուծոյ ըրածները, Աստուծոյ ստեղծածները եւ կը դարձնէ անոր կեղծին եւ մարդոց այդ կեղծով կը խաբէ, ինչպէս շատեր այսօր, երբ եկեղեցի կ'երթան, կը խորհին, թէ իրենք երկինք պիտի երթան, որովհետեւ եկեղեցի կ'երթան, քանի որ եկեղեցին Աստուծոյ տունն է, եւ ատիկա բնականաբար սատանան հաւատալ կու տայ, որ իրենք լաւ մարդիկ են, քանի որ եկեղեցի կ'երթան եւ ամէն բան լաւ պիտի ըլլայ։ Այսպիսի բաներ սատանան եկեղեցին կը գործածէ, որ մարդոց քնացնէ, մարդոց շոյէ եւ այսպէս թմրեցնէ, որպէսզի ճշմարտութիւնը չհասկնան։ Այսօրուայ միութիւնը, որ շատ մը յարանուանութիւններու, կրօնական անկիւններէ ներս որ կը քարոզուի, միութեան հոգի է, որ կը քարոզեն, միութեան հոգի, այսինքն՝ ամէնքս միանանք եւ միանալու հոգի ունենանք, այսինքն՝ մեր տարբերութիւնները մէկ կողմ դնենք, մէկ հոգիի պէս ըլլանք, so միութեան հոգի ունենանք, կ'ըսեն։ Բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, Սուրբ Հոգին միութիւնը պէտք է ունենանք, որ միութիւն ըլլայ։ Բոլորովին տարբեր բաներ են։ Միութեան հոգի եւ Սուրբ Հոգին միութիւնը։ Երկուքն ալ հակառակ կողմեր են, որ միութեան հոգին մարդկային է, Սուրբ Հոգին միութիւնը աստուածային է, որ Սուրբ Հոգին է, որ կը միացնէ մարդոց։ Նայեցէք 4:3-ը ինչ կ'ըսէ։ Եփեսացիս 4:3-ը կ'ըսէ. «Ջանալով Սուրբ Հոգիին միաբանութիւնը խաղաղութեան կապովը պահել»։ Ասի Պօղոս առաքեալը Եփեսացիներուն կը գրէ, Սուրբ Հոգին է, որ եկեղեցին կը կապէ իրարու եւ միութիւնը յառաջ կը բերէ, եւ ոչ թէ միութեան հոգի։ Այս է տարբերութիւնը։ Նախքան տարբերութիւններուն երթալու ճշմարիտին եւ կեղծ միութեան, կ'ուզեմ վայրկեան մը մի քանի համարներ բերել եւ յիշեցնել մեր զատուելու սերտողութենէն, թէ ինչ ըսինք եկեղեցիին համար, որ պէտք է ըլլայ։ Ամոս 3:3-ի մէջը մեզի ինչ պատուէր տուաւ, կ'ըսէ. «Կարելի՞ է, որ երկու մարդ մէկտեղ քալեն, եթէ միաբանութիւն չունենան։ Կարելի՞ է, որ եթէ միաբանութիւն չունենան, միատեղ քալեն»։ Եւ մենք կ'ըսինք, որ ով է միաբանութիւնը, միութիւնը բերողը, Սուրբ Հոգին է։ Եթէ այն եկեղեցիները, որ կը միանան, Սուրբ Հոգիով չէ որ կը միանան, իրարու հետ չեն կրնար քալել, որովհետեւ հարցեր պիտի ծագի։ Եփեսացիս 5:11 մեզի կ'ըսէ, «Ու կցորդ մի ըլլաք խաւարին անպտուղ գործերուն, այլ մանաւանդ զանոնք յանդիմանեցէք»։ Եթէ այս եկեղեցիներուն, կը խօսիմ ասի ecumenical շարժումին հետ կապուած եկեղեցիներուն, անոնց մէջը, շատ խիստ էր այս համարը, կ'ըսէ. «Կցորդ մի ըլլաք խաւարին անպտուղ գործերուն, այլ մանաւանդ զանոնք յանդիմանեցէք»։ Մենք շատ լաւ գիտենք, որ կարգ մը եկեղեցիներ, որ եկեղեցի անունը կը կրեն, ոչ մէկ կերպով Աստուծոյ խօսքին կը հետեւին, այլ աւելի ծիսական եւ պաշտօնական այսպէս արարողութիւններ են, որ ոչ մէկ կապ ունին նոյնիսկ Աստուծոյ խօսքին հետ, եւ մենք չենք կրնար անոնց հետ կցորդ ըլլալ, կ'ըսէ, խաւարին անպտուղ գործերուն հետ։ Անկէ վերջը Երկրորդ Կորնթացիս 6:14-ը, որ շատ գործածեցինք այս մեր սերտողութիւններու մէջ եւ տակաւին պիտի գործածենք, կ'ըսէ. «Անհաւատներուն հետ օտարախառն լծակից մի ըլլաք, քանզի ի՞նչ մասնակցութիւն ունի արդարութիւնը անօրէնութեան հետ, եւ ի՞նչ հաղորդակցութիւն ունի լոյսը խաւարին հետ»։ Կը տեսնէք, այս համարները մեզի յստակ կ'ընեն, որ այս գաղափարը, այս բոլոր եկեղեցիներուն միացնելու, քիչ վերջ աւելի մանրամասնութիւններ պիտի տամ, թէ ինչու անկարելի բան մըն է եւ Աստուծոյ խօսքին հակառակ բան մըն է։ Այս եկեղեցիներ կոչուած եկեղեցիները կամ կրօնական խումբերը ընդհանրապէս Ամերիկայի մէջ կապուած են իրարու հետ World Council of Churches կազմակերպութեան հետ, համաշխարհային եկեղեցիներու խորհուրդին կը պատկանին, World Council of Churches։ Եւ անշուշտ այս խումբը, եկեղեցիներ անունը կայ, բայց ինչպէս անցեալ անգամ ըսի, Christian Science, որ կ'ըսուի, ոչ մէկ կապ ունի քրիստոնէութեան հետ, այսպիսի հաստատութիւններ ալ այս խումբին մաս կը կազմեն, եւ մեր կարդացած համարին համաձայն, Եփեսացիս 5:16 կ'ըսէ, կցորդ մի ըլլաք ասոնց, կ'ըսէ։ Կցորդ մի ըլլաք, որովհետեւ հաղորդակից կ'ըլլաք, եւ մենք չենք կրնար անոնց հաղորդակից ըլլալ։ Եւ անկէ զատ, այս World Council of Churches-էն զատ, եկեղեցիներէն զատ, տեղական միութիւններ կան, չեմ գիտեր քանիներդ կը յիշէք, երբ որ մենք Ֆլորիա Տէյ եկեղեցիին մէջ էինք, հոն տեղը Նիւ Միլֆորտի բոլոր եկեղեցիները տարին անգամ մը Thanksgiving-ին կը հաւաքուէին եւ միասին պաշտամունք կ'ունենային։ Եւ մեզի ալ կը հրաւիրէին, բայց մենք միշտ կը բացակայէինք, որովհետեւ գիտենք ատոր ընթացքը, ատոր, կարծեմ մինչեւ հիմա կ'ընեն, չեմ գիտեր քանիները մնացին, Ֆլորիա Տէյը գոցուեցաւ գոնէ, ատիկա գիտեմ։ Բայց մեր այս նոր եկեղեցի մէջ որ ալ եկանք, նորէն մեզի անգամ մը հրաւիրեցին, եւ ասիկա տեղական եկեղեցիներով կը սկսի եւ մինչեւ կ'երթայ ընդհանուր ազգային Ամերիկայի եւ համաշխարհային եկեղեցիներու կազմակերպութիւններու։ Հիմա կ'ուզեմ վայրկեան մը, այսօրուայ սերտողութիւն աւելի կեդրոնանանք տարբերութիւններուն, որ կան ճշմարիտ եկեղեցիին, որոնք Սուրբ Հոգիի միութեան մէջ են, եւ անոնք, որ կ'ուզեն միացնել միութեան հոգիին մէջ։ Եւ ինչպէս ըսի, ecumenical movement-ը գլուխ գործոցն է, որովհետեւ յետոյ քիչ վերջը պիտի տեսնենք ինչեր կը պատահի անտեղը։ Ինչ բանն է, որ մեզի ճշմարտութեան կը տանի, ըսի միութեան գիրքը, գլուխը Եփեսացիս 4-ն է, եւ անտեղէն կարդանք տեսնելու, թէ ինչ պէտք է միութիւն ըլլալու։ Մէկ մարմին ու մէկ հոգի։ Մէկ մարմին պէտք է միութեան համար։ Ո՞վ է այս մարմինը, որուն մասին է որ կը խօսի մէկ մարմինը, Կողոսացիս 1:18-ը, կ'ըսէ. «Եւ անիկա է մարմնին, այսինքն եկեղեցին գլուխը, որ սկիզբն է»։ Որուն մասին է որ կը խօսի Քրիստոս։ Քրիստոսն է մարմինը։ Եթէ եկեղեցի մը գլուխը Քրիստոսը չէ, անիկա եկեղեցի չէ։ Պարզապէս հաւաքոյթ մը կը դառնայ։ Եւ Քրիստոս պէտք է ըլլայ եկեղեցին գլուխը, այսինքն Քրիստոս ունենայ իշխանութիւնը, եկեղեցին կառավարուի Քրիստոսով եւ ոչ մէկ ուրիշ անձնաւորութեամբ։ Եւ մէկ տեսակ եկեղեցի կայ, եւ այդ եկեղեցին, ճշմարիտ եկեղեցին, Նոր Կտակարանի եկեղեցին է, որ ինչպէս երբ որ եկեղեցի մասին սերտեցինք, տեսանք թէ տեղական եկեղեցի մըն է եւ հաւատացեալներու խումբ մըն է, որ Սուրբ Հոգիով կ'առաջնորդուին եւ կը կառավարուին, որուն գլուխը Քրիստոս ինքն է։ Բաղդատելով ճշմարիտ միութիւնը, որ մէկ մարմին է, ecumenical շարժումին հետ, որ կ'ըսէ ամէն եկեղեցիները մէկ ըլլան այս գաղափարին տակ, մէկ մարմնի գաղափարին տակ, հոն կը տեսնենք դժուարութիւն մը, որ նորէն սատանային կեղծ գաղափարները, միտքերն են, որ կը խաբեն մարդոց։ Հոն կը տեսնենք ամէն տեսակ յարանուանութիւններ եւ ամենավտանգաւորը այն է, որ ասոր գլուխը վերջաւորութեան կը դառնայ Հռոմի կաթողիկէ եկեղեցին, եւ ինչպէս անցեալին ըսի, միայն եկեղեցիներով չի վերջանար, կը տեսնենք, որ անտեղէն կը ճիւղաւորուի տարբեր կրօնքներու, եւ մեր համարը, որ մեզի բացատրեց, Եփեսացիս 5:11-ը, մեզի շատ յստակ կ'ընէ, որ ասիկա բոլորովին սխալ շարժում մըն է եւ պէտք է զգուշանանք։ Այսպիսի խորհրդաւոր տիեզերական եկեղեցի ըսուած բան չկայ։ Տիեզերական մարմին, տիեզերական եկեղեցի, կը լսէք շատ անգամներ։ Սուրբ Գիրքը եթէ սերտենք, ինչպէս ըրինք մենք եկեղեցին, որ սերտեցինք, տեսանք, որ այդպիսի բան մը չկայ։ Եկեղեցին տեղական է, անձիկ են, կ'երթաս, կը շոշափես, հետերնին կը հաղորդակցիս, կը շաղուիս եւ իրարու հետ կը գործէք։ Ան է եկեղեցին։ Ասպէս օդէն կախուած, օդի մէջ եկեղեցի մը չկայ, եւ ատիկա բոլորովին սխալ գաղափար մըն է, սխալ միտք մը։ Յետոյ, միութիւն ըլլալու համար, Եփեսացիս 4:4-ի մէջը, մէկ մարմին ու մէկ հոգի, մէկ հոգի կ'ըսէ։ Ուրեմն, այս հոգիի մասին որ կը խօսի, Սուրբ Հոգին է, որ պէտք է միութեան գլուխը ըլլայ, միութիւնը ինքը մէջտեղ բերէ, միութեան, ասենք, փակցնելիքը, glue-ն ըլլայ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս Առաջին Թեսաղոնիկեցիս, չէ, աս համարը չեմ տուած ձեզի։ Okay, կը բերեմ, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս, yeah, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4:8-ը։ Կ'ըսէ. «Ուստի ան որ կ'անարգէ, ոչ թէ մարդ մը կ'անարգէ, հապա Աստուած, որ իր Սուրբ Հոգին ալ մեզի տուաւ»։ Ուրեմն, երբ որ այս խումբերը կը միանան եկեղեցի անունի տակ Աստուծոյ կ'անարգեն, որովհետեւ իրենք Սուրբ Հոգիով չէ որ կ'առաջնորդուին, եւ ինչ որ ըսի ձեզի արդէն, միութեան հոգին է որ իրենց կը կառավարէ եւ ոչ թէ Սուրբ Հոգիին միութիւնը։ Եւ անտեղը արդէն Աստուծոյ դէմ գործած կ'ըլլան։ Անկէ վերջը, Յովհաննու 16:13։ Յովհաննու 16:13 կ'ըսէ. «Իսկ երբ ինքը ճշմարտութեան հոգին գայ, ամէն ճշմարտութեան պիտի առաջնորդէ ձեզ, վասն զի ոչ թէ ինքիրմէ պիտի խօսի, հապա ինչ որ լսէ, զայն պիտի խօսի ու գալիքները ձեզի պիտի պատմէ»։ Սուրբ Հոգին կը տեսնենք ճշմարտութեան հոգին է։ Եթէ բան մը ճշմարիտ չէ, շատ պարզ է, կեղծ է։ Եթէ ճշմարտութեան հոգին չէ որ կ'առաջնորդէ, ըսել է թէ կեղծ գործ մը կը կատարուի։ Առաջին Յովհաննու 4:6։ Մենք Աստուծմէ ենք, ան որ Աստուած կը ճանչնայ, մեզի մտիկ կ'ընէ, ան որ Աստուծմէ չէ, մեզի մտիկ չ'ըներ։ Ասով կը ճանչնանք ճշմարտութեան հոգին ու խաբէութեան հոգին։ Ահաւասիկ, հոս դարձեալ կը յստականայ, որ ան որ Սուրբ Հոգիին ձայնին չէ որ մտիկ կ'ընէ, անիկա կեղծ բան մըն է։ Եւ մենք չենք կրնար ճշմարտութիւնը կեղծին հետ խառնել։ Ատիկա չի շաղուիր։ Ինչպէս ձէթը եւ ջուրը իրարու հետ չես կրնար խառնել, ճիշդ նոյնն է, ճշմարտութիւնը եւ կեղծը իրարու հետ չեն կրնար խառնուիլ։ Եւ երբ որ եկեղեցիներ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութենէն կը հեռանան, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Առաջին Տիմոթէոսի մէջ, թէ ինչ կը պատահի։ Առաջին Տիմոթէոս 4:1 կ'ըսէ. «Հոգին յայտնի կ'ընէ, թէ վերջին ատենները մէկ քանիներ հաւատքէն պիտի ապստամբին եւ մոլորեցուցիչ ոգիներու ու դեւերու ուսմունքներու ուշադրութիւն պիտի ընեն»։ Ի՞նչ կը պատահի այստեղ, կ'ըսէ, անոնք, որոնք հոգիին ձայնը չեն մտիկ ըներ, հաւատքէն կը շեղին, մոլորեցուցիչ ոգիներու եւ դեւերու ուսմունքներու ետեւէ կ'երթան։ Եւ ճիշդ այս է, որ այսօր կը պատահի այս ecumenical շարժումին մէջը։ Թերեւս ձեզմէ ոմանք գաղափարներ ունիք, որ միւս եկեղեցիները օքէյ են, ես չեմ ասիկա, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, որ ինչեր կը պատահի, երբ որ Աստուծոյ խօսքէն դուրս կ'ելլէ եկեղեցի մը, ինչ բաներու իրենք իրենց կը մատնեն։ Յայտնութիւն 18:2, ինչպէս անցեալ շաբաթ խօսեցանք Բաբելոնի գաղափարին մասին, կ'ըսէ. «Ան զօրաւոր ձայնով աղաղակեց ըսելով. "Ինկաւ, ինկաւ մեծ Բաբելոնը եւ դեւերու բնակարան եղաւ եւ բոլոր պիղծ ոգիներուն արգելանոց եւ բոլոր պիղծ ու ատելի թռչուններուն վանդակ"»։ Աս Բաբելոնը, որ հոս Յայտնութեան մէջ կը կրէ, անցեալ շաբաթ բացատրեցի ձեզի, որ կապ ունի այն կեղծ եկեղեցիներուն հետ, որոնք անունով եկեղեցի են, բայց վարդապետութիւնով, հաւատքով բոլորովին Աստուածաշունչէն հեռու, անոնց մէջ նորէն ինչ կ'ըսէ, դեւերու բնակարան եղաւ եւ բոլոր պիղծ ոգիներուն արգելանոց։ Ինչ վտանգաւոր վիճակ մը կը տեսնէք կը ստեղծուի այս կեղծ եկեղեցիներու միութեան մէջ եւ Բաբելոնը, որ կը ներկայացնէ աստեղը, ճիշդ այդ է, որ այսօր կը պատրաստուի վերջին օրերու մէջ։ Առաջին Յովհաննու 4:1։ Սիրելիներ, ամէն հոգիի մի հաւատաք, հապա հոգիները փորձեցէք, թէ արդեօք Աստուծմէ են, վասն զի աշխարհի մէջ շատ սուտ մարգարէներ ելած են։ Ասիկա մեզի կը զգուշացնէ, ըսելով, որ ամէն բան որ կը լսէք, անմիջապէս մի հաւատաք, փորձեցէք, կ'ըսէ, որովհետեւ այնքան կեղծեր կան, որ շատ դիւրութեամբ կրնանք խաբուիլ, եթէ Աստուծոյ խօսքով չառաջնորդուինք։ Ուրիշ բան մը միութեան մէջ, որ կարեւոր է, Եփեսացիս եթէ երթանք, Եփեսացիս 4:4-ը մեզի կ'ըսէ, երրորդ մասը, մէկ մարմին, մէկ հոգի, ինչպէս կանչուեցանք ձեր կոչումին մէկ յոյսովը։ Ճշմարիտ եկեղեցին, ճշմարիտ միութիւնը ունի յոյս մը։ Եւ ի՞նչ է այս յոյսը։ Շատ պարզ է։ Տիտոս 4:4-ը մեզի կը յայտնէ այս յոյսին մասին։ Ներողութիւն, 2:13, Տիտոս 2:13, կ'ըսէ. «Եւ սպասենք այն երջանիկ յոյսին եւ մեծ Աստուծոյ ու մեր Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսին փառքին յայտնուելուն»։ Ասիկա շատ աղուոր նշան մըն է։ Վերջերս ես որ կը հանդիպիմ մարդոց կամ եկեղեցիներու մէջ որ գտնուիմ, ինծի շատ կը յստականայ, դիւրութեամբ կրնամ գիտնալ եկեղեցիի մը վիճակը կամ դիրքը, երբ որ կը խօսիմ Յիսուսի գալստեան մասին։ Ոմանք երբեք չեն ուզեր լսել, ոմանք չեն հաւատար նոյնիսկ, ոմանք կը վախնան։ Եւ այս երջանիկ յոյսը, որ մեզի տրուած է, եթէ մեր կառավարիչը չըլլայ, մեզի յոյս տուողը, մեզի քաջալերողը, մեզի յառաջ տանողը չըլլայ, շատ դիւրութեամբ կրնանք իյնալ այսպիսի կեղծ կազմակերպութիւններու մէջ, ուր հանգիստ պիտի ընենք, որովհետեւ ամէնն ալ նոյն ձեւով կը հաւատան, երջանիկ յոյսը չունին։ World Council-ը կամ թէ Ecumenical Movement-ին շարժումը այն է, որ իրենք այսօր կը քարոզեն ընկերային աւետարան, social gospel, social gospel, եւ իրենց նպատակն է աս ընկերային աւետարանը քարոզելով բոլոր ընկերակցութիւններ իրարու քով բերեն, եւ իրենց քարոզչութիւնը ազատագրումի Աստուածաշունչ է, liberation աստուածաբանութիւն է, liberation theology, եւ ասոր կողքին կու գայ հաւասարութեան գաղափարը, որ բոլորովին Marxist գաղափար մըն է, որ ամէն մարդ հաւասար պէտք է ըլլայ, եւ այսօր կը տեսնենք շատ մը եկեղեցիներու մէջ այս քարոզչութիւնը կ'ըլլայ, համայնավարական այս գաղափարը մտած է, եւ անշուշտ այս բոլորը այս եկեղեցիներուն կ'առաջնորդեն Յայտնութիւն 21:1-ին, այն է, որ իրենք կը փորձեն իրենց այս երկրի վրայ իրենց երկինքը ստեղծեն, բայց կը տեսնենք Յայտնութեան մէջը, որ Աստուած է, որ նոր երկինք ու նոր երկիր տեսէք, ահա նոր երկինք մը ու նոր երկիր մը տեսայ, վասն զի առաջին երկինքը ու առաջին երկիրը անցան եւ ալ ծով չկար։ Աստուած պիտի մաքրէ այս բոլորը, որովհետեւ այնքան ապականած պիտի ըլլայ այս աշխարհը այս միտքերով, գաղափարներով, որ Աստուած նոյնիսկ արժանի չի տեսներ այս երկիրը նորոգելու այլեւս։ Նոր երկինք, նոր երկիր պիտի ընէ եւ բոլորովին պիտի մաքրէ, որովհետեւ այս Բաբելոնի գաղափարը, ինչպէս առաջին Բաբելոնը, վերջին Բաբելոնն ալ պիտի փորձէ ստեղծել մթնոլորտ մը, ուր մարդը ազատ ըլլայ, ազատ անշուշտ ոչ թէ մեղքերէ, այլ Աստուծմէ, եւ կարենայ իր ուզածին պէս ապրիլ։ Եւ ասիկա ոչ մէկ կապ ունի այդ երջանիկ յոյսին հետ, որ մենք կը սպասենք, որ Յիսուս պիտի վերադառնայ իր փառքովը եւ իր թագաւորութիւնը պիտի հաստատէ յաւիտեանս յաւիտենից։ Շարունակութիւնը։ Երթանք ետ Եփեսացիս 4:5-ին, կը տեսնենք միութիւն ըլլալու համար պէտք է, կ'ըսէ, Տէրը մէկ է։ Մէկ Տէր պէտք է ըլլայ։ Տէրը մէկ է։ Եփեսացիս, ներողութիւն, Փիլիպպեցիս 2:11։ Ամէն լեզու դաւանի թէ Յիսուս Քրիստոս Տէր է, Հօր Աստուծոյ փառքին համար։ Յիսուսն է Տէրը, ուրիշ Տէր չկայ։ Որեւէ մէկ բան որ Տէր կ'անուանուի, անիկա կեղծ կը դառնայ։ Եւ ի՞նչ է այս ecumenical movement-ին դժուարութիւնը, ո՞վ է ecumenical movement-ին գլուխը, Պապը ինքն է։ Եւ 2008 թուականին, եթէ չեմ սխալիր, Պապը իր ճառերէն մէկուն մէջ ըսաւ, որ մեր դուստրերը, աղջիկները մեզի կը վերադառնան։ Ի՞նչ միտք էր ատիկա, որ քանի որ բողոքականները եւ առաքելականները եւ միւս բոլոր եկեղեցիները կաթողիկէ եկեղեցիէն զատուեցան, Պապը անոնց կը նկատէ հեռացած եկեղեցիէն եւ 500-ամեակին էր բողոքական շարժումին, կարծեմ 500 տարեդարձին, հռչակեց, որ ամէնը ետ դառնան եւ նոյնիսկ Ամերիկայէն այս աւետարանական կոչուած մեծ աւետարանիչներէն, գլուխներէն ոմանք գացին Պապին հետ եւ միասին հաշտութիւն կնքեցին։ Եւ ասիկա շատ, շատ վտանգաւոր բան մըն է։ Եւ այսօր այս առաջնորդները, աւետարանական առաջնորդները, Պապին կը նկատեն իբր աշխարհի առաջնորդ։ Եւ եթէ Յիսուսի անունը բերես եւ Յիսուս Տէրը ըլլայ մեր հաւատքին, շատ մը այս յարանուանութիւններ դժուարութիւն կ'ունենան, որովհետեւ եթէ պիտի համապատասխանին կամ միանան, միութեան մէջ ըլլան, իրենք անկարելի որ կարենան Յիսուսի Տէրը ըլլալ, Յիսուսի իշխանութիւնը ընդունիլ, որովհետեւ եթէ Յիսուս Տէր է, ամէն բանի վրայ իշխան է, եւ իրենք արդէն իրենց միանալովը այս կազմակերպութեան, հակառակ գործած կ'ըլլան եւ չեն կրնար թէ Յիսուսի ծառայել, թէ այս միութեան։ Անոր համար կը տեսնենք, որ ինկած հաւատքով սուտ մարգարէներ ըսենք, չեմ գիտեր ինչ կ'ուզէք կանչել, այս բոլորն ալ սխալ են եւ սխալ տեղ կ'առաջնորդեն։ Մատթէոս 7:21-էն 23 մեզի կը զգուշացնէ այս համարները ինծի, եթէ ես հաւատացեալ չըլլայի, շատ պիտի վախցնէին։ Կ'ըսէ. «Ոչ թէ ամէն ով որ ինծի Տէր, Տէր կ'ըսէ, պիտի մտնէ երկնքի թագաւորութիւնը, հապա անիկա որ իմ երկնաւոր Հօրս կամքը կը կատարէ։ Շատեր այն օրը ինծի պիտի ըսեն. Տէր, Տէր, չէ՞ որ քու անունովդ մարգարէութիւն ըրինք եւ քու անունովդ դեւեր հանեցինք ու քու անունովդ շատ հրաշքներ ըրինք։ Այն ատեն յայտնապէս անոնց պիտի ըսեմ թէ՝ ես բնաւ ձեզ չէի ճանչնար, մէկդի գացէք քովէս դուք, որ անօրէնութիւն կը գործէիք»։ Իրապէս ասիկա սարսափելի բան է, եւ այս եկեղեցի կոչուած եկեղեցիները վերջաւորութեան այս իրականութեան առջեւ պիտի գտնուին, երբ որ Աստուծոյ առջեւ կայնին։ Շատ լաւ, ետ դառնանք Եփեսացիս 4։ Եփեսացիս 4, 5-րդ համարը, ուրիշ ինչ պէտք է միութեան համար։ Եփեսացիս 4:5, մէկ, Տէրը մէկ է, հաւատքը մէկ, հաւատքը մէկ։ Ուրեմն մէկ հաւատք պէտք է։ Յուլիս, Յուդա, այսօր շատ սուր բառ է, որ Յուդա 3, Յուդա 3-ը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ մեզի. «Սիրելիներ, բոլոր ջանքը վրաս առնելով ձեզի կը գրեմ, հասարակից փրկութեան համար իմ անձիս պարտք սեպեցի ձեզի գրել ու յորդորել, որ մրցիք այն հաւատքին համար, որ անգամ մը սուրբերուն աւանդուեցաւ»։ Յուդա այստեղ կը գրէ ըսելով, թէ փրկութեան հաւատքը ամենակարեւորն է, անոր ետեւէն եղէք։ Ես ձեզի յայտնեցի ասիկա, որպէսզի տարածէք, ասոր ետեւէ ըլլաք։ Եւ այսօր, եթէ նայինք ecumenical շարժումին հաւատքի հռչակման, Statement of Faith, World Council-ին իրենց Statement of Faith-ը կարդաք, չեն կրնար ըսել, որ Քրիստոսով է փրկութիւնը։ Մեր հաւատքին առաջին կէտը ան է, որ փրկութիւնը Քրիստոսով է։ Ինչո՞ւ չեն կրնար ըսել, որովհետեւ ունին մէջերնին ամէն տեսակ հաստատութիւններ, որ ոմանք նոյնիսկ Քրիստոսը չեն ընդունիր։ Օրինակի համար Unitarian եկեղեցին, որ Քրիստոսի երբեք չի հաւատար։ Ինչպէ՞ս կրնաս ունենալ մէկը քու կազմակերպութեանդ մէջ, որ Քրիստոսի չի հաւատար եւ փրկութիւնը Քրիստոսով է ըսես։ Կը տեսնէք, ամէն բան աղաւաղուած է, այսպէս բոլորուած, քիչ մը տարբեր ձեւեր տրուած է, որ ամէնուն ալ հաճելի ըլլայ, ամէնուն ալ ընդունելի ըլլայ, եւ այդ ձեւով է որ կրնան այս բոլորը միասին գալ։ Եւ ուրիշ բան մըն ալ որ կայ, երբ որ Յիսուսը կը մերժեն իբր փրկիչ, ի՞նչ կը պատահի, կը մերժեն նաեւ Աստուծոյ խօսքին հեղինակութիւնը։ Երբ որ Աստուծոյ խօսքին հեղինակութիւնը մէկը կը մերժէ, ատիկա այլեւս ոչ մէկ կապ կ'ունենայ ճշմարիտ հաւատքին հետ։ Յաջորդ կէտը, որ կը շեշտէ միութեան մէջ, հետաքրքրական է, որ այս կէտերը միութեան հիմքերն են։ Երբեք թերեւս չենք մտածած այս ձեւով, բայց 5, 4-5-ին վերջին մասն ալ կ'ըսէ Եփեսացիս. Տէրը մէկ է, հաւատքը մէկ է, մկրտութիւնը մէկ է, մկրտութիւնը մէկ է։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս Մատթէոսի մէջ, վերջին պատուիրանին մէջ. «Գացէք, ուրեմն գացէք, բոլոր ազգերը աշակերտեցէք, մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ»։ Եւ աս մկրտութիւնը ուրիշ տեղ աւելի խորունկ կը բացատրուի, ժամանակ չեմ ուզեր տալ, օր մը թերեւս անոր մասին ալ նորէն պէտք է շեշտենք, սերտենք մանրամասն, բայց եթէ նայինք այս միութեան, ecumenical movement-ին, մոռնանք ecumenical movement-ը, World Council of Churches, որ ասոնք իբր թէ եկեղեցիներու միութիւն են, մէջերնին կան ոմանք, որ երբեք մկրտութեան չեն հաւատար, ոմանք կը հաւատան, որ ջուրի մէջ թաղուիլ պէտք չէ, միւսը կը հաւատայ, որ միայն պէտք է սրսկուի, ոմանք կը հաւատան, որ մանուկները պէտք է մկրտուին, միւսը կը հաւատայ, որ մեծերը պիտի մկրտուին, եւ ինչպէ՞ս կարելի է, որ ճշմարիտ մկրտութեան գաղափարը այս հաստատութեան մէջ տիրէ, մանաւանդ որ մկրտութիւնը, հոստեղը Պօղոս առաքեալը Եփեսացիներուն կ'ըսէ, միութեան պայմաններէն մէկն է։ Եւ ասիկա մեծ դժուարութիւն կը ստեղծէ։ Եւ վերջին բանը, որ կ'ըսէ միութեան մասին, 6-րդ համարի մէջ, Եփեսացիս 4:6, որ պէտք է, կ'ըսէ, մէկ Աստուած եւ ամէնուն Հայրը, որ ամէնուն վրայ, ամէնուն հետ եւ ձեր ամէնուն մէջն է։ Ասիկա ինքնին արդէն բոլոր այս միութիւնները զերօ կը հանէ, որ իրենց կեղծութիւնը մէջտեղ կ'ելլէ։ Ասիկա, այս մէկ Աստուած, որ մէկ Հայր կը խօսի, որու մասին է որ կը խօսի, տիեզերքը ստեղծող ամենակարող Աստուծոյ մասին, որ ինքզինքը կը յայտնէ մեզի երրորդութեան մէջ։ Հին Կտակարանէն սկսեալ կը տեսնենք Աստուած ինչպէս ինքզինքը կը յայտնէ, Օրինաց, Երկրորդ Օրինաց 6:4-ի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Ով Իսրայէլ, մտիկ ըրէ, մեր Տէր Աստուածը միմիայն Տէր է»։ Այսինքն, ուրիշ Աստուած չի կրնար ըլլալ։ Քիչ վերջը պիտի բացատրեմ ինչու կարեւոր է այս մէկը։ Առաջին Յովհաննու 5:7։ Վասն զի երեք են, որ երկնքի մէջ կը վկայեն, Հայրը, Բանը ու Սուրբ Հոգին, եւ այս երեքը մէկ են։ Հոս մէկ Աստուած որ կ'ըսէ, պարզապէս կը խօսի Հայր Աստուծոյ մասին, եւ մենք կրնանք Աստուծոյ որդիներ ըլլալ, պարզապէս անոր որդին Յիսուս Քրիստոսը ընդունելով, եւ ատիկա մեզի շնորհք մըն է, նուէր տրուած, Եփեսացիս, Եփեսացիս 1:3-էն 6 մեզի կը բացատրէ, կ'ըսէ. «Օրհնեալ է Աստուած եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին Հայրը, որ մեզի օրհնեց ամէն հոգեւոր օրհնութիւններով երկնաւորներուն մէջ Քրիստոսով, ինչպէս մեզ անով աշխարհի սկիզբէն առաջ ընտրեց, որպէսզի մենք սիրով սուրբ ու անարատ ըլլանք իր առջեւ, առաջուընէ Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով մեզ իրեն որդեգիր ըլլալու սահմանեց իր կամքին հաճութեանը պէս, իր փառաւոր շնորհքին գոհութեանը համար, որով մեզ զարդարեց սիրելիին ձեռքով»։ Ուրեմն, քիչ առաջ Քրիստոսի մասին խօսեցանք, Տէրը, որ Քրիստոսն է։ Եթէ մէկը Տէր չընդունիր Յիսուս Քրիստոսը, անկարելի է որ Աստուծոյ տեսնէ։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը։ Մէկը Հօրը քով չի գար, եթէ ոչ ինձմով»։ Եթէ մէկը Քրիստոս չընդունիր, ըսել է թէ Աստուծոյ չընդունիր, իր Հօրը չընդունիր, Հայրը չընդունիր։ Եւ եթէ այդպէս է, այդ անձը անկարելի է որ փրկութիւն ունենայ։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:16 կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մխիթարէ ու ձեզ հաստատէ ամիդ»։ Ինչ որ է, կրնանք, anyway, այդ համարով կրնանք վերջանալ։ Եւ այս բաղդատենք ecumenical շարժումին հետ, այն եկեղեցիները, որ ecumenical շարժումին մէջն են, ձեզի կրնամ ըսել, որ ամէն մէկը տարբեր Աստուած ունի եւ նոյն Աստուածը չեն պաշտեր, որովհետեւ եթէ Քրիստոսը չեն ընդունիր, ըսել է թէ իրենք ուրիշ Աստուած մը ունին։ Ինչ ըսինք, համարը կարդացինք, չէ՞, Առաջին Յովհաննու 5:7-ի մէջ, երեքը մէկ են, շատ յստակ կ'ընէ։ Եթէ դուն Քրիստոսը չես ընդունիր, ըսել է թէ նոյն հզօր Աստուածը, այդ, որ Սուրբ Գիրքի մէջ ծայրէ ծայր իր մասին կը խօսուի, դուն այդ Աստուծոյ չէ որ կը հաւատաս։ Եւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 1:21-ի մէջ։ Թէեւ իրենք Աստուած կը ճանչնային, բայց Աստուծոյ պէս չփառաւորեցին կամ շնորհակալ չեղան, հապա իրենց խորհուրդներուն մէջ ունայնացան եւ սրտերնին անմտութիւնով խաւարեցաւ։ Շատ կը նեղուիմ, երբ որ մէկու հետ կը խօսիմ եւ անմիջապէս խօսակցութենէն երեւան կ'ելլէ, որ ինքը շատ լաւ գիտէ ամէն բան եւ իր գաղափարը ունի Աստուծոյ մասին, աշխարհի մասին, սիրոյ մասին, փրկութեան մասին, եւ այսպիսի անձ մը այս համարին համաձայն, ինչ կ'ըսէ, այս անձը իրենց խորհուրդներուն մէջ ունայնացած ու սրտերնուն անմտութիւնովը խաւարած են։ Շատ ցաւալի է այսպիսի վիճակի մէջ գտնուիլը։ Այս անձերուն փրկութիւնը շատ դժուար է։ Չեն կրնար իրենք իրենց գիտցածէն բաժնուիլ։ Եւ այս է ecumenical շարժումին վիճակը, ուր կան եկեղեցիներ, որ իրենք իրենց Աստուածը ունին, տարբեր Unitarian-ին մասին, որ ըսի, չեն ընդունիր, որ Յիսուս Աստուած է, այսինքն իսլամներէն պակասը չեն, չեն ընդունիր, որ Յիսուս Աստուած է։ Անկէ վերջ ուրիշ եկեղեցիներ կան, որ կը հաւատան, որ Աստուած բոլոր մարդոց հայրն է, ամէն մարդ Աստուծմէ եկաւ, ինչպէս Յիսուսը Աստուծոյ որդին է, մարդիկ ալ Աստուծոյ որդիներն են, փրկուած կամ չփրկուած։ Եւ վերջաւորութեան կը հաւատան, որ ամէնն ալ պիտի փրկուին, Աստուած ամէնուն պիտի ողորմի, եւ այսպիսի տարբեր, տարբեր տարօրինակ գաղափարներ, եւ ինչպէս կրնայ ճշմարիտ հաւատացեալ մը, ճշմարիտ եկեղեցի մը այսպիսի կազմակերպութեան մը հետ միանալ։ Վերջին համարը, որ կայ հոս, Երկրորդ Կորինթացիս 4-էն 15, մեզի պատուէր է, կ'ուզեմ կարդալ եւ վերջացնել։ Երկրորդ Կորինթացիս 11, 4-էն 15։ Ամէն այր մարդ, որ գլուխը, Երկրորդ Կորինթացիս 11։ Վասն զի եթէ մէկը գալու ըլլայ եւ ուրիշ Յիսուս մը քարոզէ, որ մենք չքարոզեցինք, կամ ուրիշ հոգի առնէք, որ մեզմէ չառիք, ասիկա շատ հետաքրքրական է, այսօր քարիզմատիկ շարժումներուն մասին կը խօսի, ուրիշ հոգի մը, խնդալու հոգի կ'առնեն, հաչելու հոգի կ'առնեն, գետին կ'իյնան, եւ այս բոլորը կը տեսնենք, որ ինչպէս սատանայական բաներ են։ Ուրիշ հոգի մը առնէք, որ մեզմէ չառիք, կամ ուրիշ աւետարան, որ մեզմէ չէք ընդունած, այնպիսիներուն ալ աղէկ կը հանդուրժէիք, վասն զի ես այսպէս կը սեպեմ, թէ ամենէն երեւելի առաքեալներէն բանով մըն ալ պակաս չեմ։ Թէպէտ խօսքի մէջ անվարժ եմ, բայց ոչ գիտութեան կողմէ, սակայն ամէն բանի մէջ բոլորովին անձերնիս ձեզի յայտնի ցուցուցինք։ Միթէ յանցանք գործա՞ծ եղայ, որ Աստուծոյ աւետարանը ձեզի ձրի քարոզելով իմ անձս խոնարհեցուցի, որպէս զի դուք բարձրանաք։ Ուրիշ եկեղեցիներ կողոպտեցի, որոնցմէ թոշակ առնելով ձեզի ծառայելու համար։ Ձեր քով գտնուած ատենս երբ պակասութիւն ունեցայ, ձեզմէ մէկուն ձանձրութիւն չտուի, վասն զի իմ պակասութիւնս լեցուցին Մակեդոնիայէն եկող եղբայրները եւ ամէն կերպով ձեզի ծանրութիւն տալէ զգուշացայ ու պիտի զգուշանամ ալ։ Քրիստոսին ճշմարտութիւնը իմ ներսիդիս է, որ այս իմ պարծենալս պիտի չխափանուի Աքայիայի կողմերն ալ։ Ինչո՞ւ, որպէս թէ չե՞մ սիրեր ձեզ, ասիկա Աստուած գիտէ, բայց ինչ որ ըրի, պիտի ընեմ ալ, որպէս զի առիթ չտամ անոնց, որոնք պատճառ կը փնտռեն, որպէս զի պարծենան թէ իրենք ալ մեզի պէս են, վասն զի այնպիսիները սուտ առաքեալներ, խաբեբայ բանուորներ ըլլալով Քրիստոսին առաքեալներուն կերպարանքը իրենց վրայ կ'առնեն։ Եւ զարմանալի չէ, վասն զի Սատանան ալ լուսաւոր հրեշտակի կերպարանք կ'առնէ։ Ուրեմն մեծ բան մը չէ, որ անոր պաշտօնեաներն ալ արդարութեան պաշտօնեաներուն կերպարանքը առնեն, իրենց վերջը իրենց գործերուն համեմատ պիտի ըլլայ։ Ինչ ցաւալի վիճակ, բայց մեզի համար այս խօսքերը զգուշացում են, որ ամէն բան քննենք, անմիջապէս բան մը որ լսենք, վրան չի ցատկինք եւ անմիջապէս չընդունինք, նոյնիսկ իմ ըսածներս համարներ կը գրեմ, որ երբ որ վերջանամ, ետ վրայէն անցնիք, տեսնէք ինչ կ'ըսէ համարը եւ նորէն մտածէք, վրան խորհիք, բայց այս բոլորի մէջէն մէկ բան կը յստականայ, որ իրապէս կեղծ միութիւն մը կայ այսօր, որ մեր շուրջն է եւ կ'ուզէ մեզի ալ մէջը քաշել, եւ մենք զգոյշ պէտք է ըլլանք եւ հեռու կենանք, որպէսզի անոր վերջաւորութեան, անոր վարձատրութեան մենք ալ բաժնեկից չըլլանք։ Գեղեցիկ խօսք մը կայ այստեղը, Spurgeon ըսած է, կ'ըսէ. "Unity at the expense of truth is treason." Միութիւն ի գնի ճշմարտութեան բան է, կ'ըսէ, treason, ինչ է, այսինքն մէկը որ կը մատնէ կամ կեղծ է, կեղծաւորութիւն կ'ընէ եւ գէշութիւն կ'ընէ։ So, կը տեսնէք որքան լուրջ հարց մըն է այս կեղծ միութիւնը։ Եւ Տէրը կամի, երկու շաբաթ վերջ պիտի վերջացնեմ այս պատուիրանը ձեզի Հայաստանէն եւ պիտի խօսինք ճշմարիտ միութեան կարեւոր հիմքերու մասին, որ ինչ է որ Աստուած կը պահանջէ, երբ որ միութիւն բառը կը լսենք, ինչ է Աստուծոյ ուզածը միութեան մէջ, որ ըսինք թէ Սուրբ Հոգիին միութիւնն է եւ ոչ միութեան հոգին։ Եւ պիտի տեսնենք շատ տարբեր բաներ, որ այսօր մեզի կը քարոզուի, մեր շուրջը կը խօսուի, այդպիսի բան չկայ։ Սուրբ Գիրքը մեզի շատ տարբեր բան կ'ըսէ միութեան մասին, եւ եթէ այդ ունենանք, պիտի տեսնենք, որ Քրիստոսի համար մեծ լուսաւոր եկեղեցիներ պիտի ըլլանք, անձիք պիտի ըլլանք, որ Աստուծոյ թագաւորութեան շատ պտուղ պիտի բերենք, եւ Տէրը մեզ առատապէս պիտի օրհնէ։ Տէրը օրհնէ բոլորը։ Աղօթենք եւ հետո հարցումներու պիտի անցնենք։ Երկնարար, այսօր շնորհակալ ենք անգամ եւս այս խօսքերուն համար, որ տուիր մեզի, կը տեսնենք, որ որքան վտանգ կայ մեր շուրջը, կեղծը միշտ մեզի կը շրջապատէ, եւ մենք կ'ուզենք զգոյշ ըլլալ անոր համար, կը խնդրենք, որ ով Տէր մեզի օգնես, որ կարենանք զանազանել սխալը շիտակէն, կեղծը ճշմարիտէն, եւ ճշմարիտը վեր բռնենք, եւ ինչպէս Եփեսացիս 4 այսօր մեզի ցցուց, թէ ինչ բաներ պէտք են միութիւն ըլլալու համար, եւ կը տեսնենք, որ ամէնը քեզի հետ կապուած են, ըլլայ մէկ մարմին եկեղեցին, ըլլայ մէկ հոգին, Սուրբ Հոգին, մէկ յոյս, մէկ Տէր, մէկ հաւատք, մէկ մկրտութիւն եւ մէկ Հայր, մէկ Աստուած, որ դուն ես, ով Տէր։ Օգնէ, որ մեր կեդրոնացումը միշտ քու վրադ ըլլայ, քու խօսքիդ վրայ, որպէսզի այս բաներով չտարուինք եւ հաւատքի մէջ հաստատ մնանք մինչեւ վերջ, երբ դուն վերադառնաս, Յիսուս գայ եւ մեզ բոլորս մեզի տանի մեր երկնային տունը։ Կը խնդրենք հիմա մեզի հետ եղիր, այս բոլորը Յիսուսի անունով կը խնդրեմ։ Ամէն։ Ամէն։